Wake up. Wake up. Uncle. Uncle, wake up. Ah, come. Wetin you dey do here? Oga say make I call you. Dem no train you well. See, your papa and your mama no train you before my sister go carry you come this house. Ah, how you go wake somebody wey dey sleep? Me? You dey sleep? Na dream you dey dream. You suppose thank me sef. Eh? This one wey your leg and your hand dey up, e fit be say na beat dey beat you for Shut up! Shut up! Shut up! That's why you come disturb me from my dream. Oga dey call you o. Go tell am say I dey come. Oh, ah, this girl na witch o. Eh? Me wey be say I dey enjoy my dream. Ah, those girls wey I see for inside, dem go be my wife o. Eh? Na that one pastor dey call revelation. The book of Revelation, chapter 1, verse 1. Circle of interest. Make I sleep again. Make I go see them. Circle of interest. Leave me o, leave me. I go shout. I go shout. Wetin dey do you sef? Eh, wetin you dey shout? Who you think say go hear you? You no know say na only the two of us dey for this house? Wetin dey do you sef? Na bad thing say I come and I dey rough you. Eh? Since you come, madam travel, everybody travel for this house. Since you come, madam travel. Na so you just dey rush, touch, touch, dey rush me anyhow. Eh? You go carry food, come throw away for front of the house like say I be rock. Na you cause am, eh? I don't know, na you go dey follow me like say you be e-goat, eh? I don't know wetin you see for my body sef. Faith, na that your back castle, that your backside, that your backyard, that one wife rubber. The thing dey do me somehow for body. If I dey sleep for night, I go dey sleep, dey remember, dey remember. I go dey sleep, e go dey do me like this for body somehow. Look, look, Faith, I like am. Come, make we go inside, make I go do am. Come, make we go. No, I no dey do. No, no, I no dey do. Come, make we dey go. Yeah, thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Only peppermento. Who are these people? That's Faith, my cook, then Akpan, gate man. Ah, Akpan. Yeah, yeah, Nene, Amadi, I said, you can't get. Yeah, Amadi, eh? Yeah, you go. I said, yeah. Hey, hey, it's okay, okay. Go to the boot. Go and pick things from the boot. Go! Yeah, yes, sir. Join him. So that's the place. This house fine. Yeah, it's a fine house. Ah, very big house. Yeah, you like it? I like the house. Thank you, thank you, thank you. Yeah. Faith, how long have you served in this house? 2 years, sir. God. How much is your salary? Na 12,000, oga. 12,000 naira. The way things are now, it will be too heavy for me to bear. It's too much pressure on my pocket. I can't afford it. Oga, e no heavy o. Eh? My former oga dey pay 2 days, sometimes 3 days before month go end. You know what? Go in there, pack your things and leave. Oga, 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 if you sack me now, I no know where to go. Eh? I don't know anybody for here. I said go in there, pack your things and leave. But Oga, wetin I do now? Na madam say make I no follow una go village. I for come. Oga, please. I am not your father. Go back to where you came from. But Oga, I no do anything, no. Go there and pack your things. I no do anything. Na cook I dey cook. I said, go and pack your things and leave. Leave this place. Get out. Move out. Go. I never steal. I never steal. I never Go pack your things. Pack everything. Take one. Action. Who be that? Anie Widodo? Anie? Akpan. Faith. You still come start work for here? Where Oga brother? Wetin you dey do here? Oga brother, madam don sack am. Hey, Akpan. Akpan, you wicked o. You wicked o. Madam come call you back, make you come work. You no come call me. Ah, Akpan. Where I wan from call you? Eh? Where you want make I from dey come dey call you? That day wey I see you for that area where I come dey stay, I dey beg you say, okay, Faith, where you dey stay? You come dey check your nyash, check, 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 dey go. Leave me. Nyash, you no even get. Okay, where you want make I from dey find you? Do you know how me and madam don waka dey find you the whole of this Lagos dey find you? We no see you. Eh? You come dey blame me now, say I no call you. Na true, but you for still find me. Eh? Madam dey house, make I come see am. Madam no dey o. Madam don comot. Madam no dey. Hi. Sorry, eh? Sorry, abeg, no vex. I dey come. Okay, all right. Thank you. Madam no dey. Who she be? Abi you don marry? If to say I marry, I for like am o. I for like am well well. That one na the girl wey dey work for madam. Oh, they don bring another person come here? No, they never bring am come. Dem go bring am come next year. Na you dem go dey wait for. Wetin I go do now, eh? Akpan, wetin I go do? See, that place where I dey work don tire me. Don tire me. Eh? That my madam, eh? Na so so beat beat she dey beat me all the time. In short, I do na run I take comot for that place. Make I come check whether madam don come back. Eh? So wetin make you dey run? Remember how my face be that time now? Eh? Na so so beat beat my madam dey beat me every day. So you go just dey. Madam go just begin dey beat you every day. Wetin you do? The madam dey mad? I no do anything o. I no do anything na. Eh? Na so so vex vex my madam dey vex every time. Eh? On top say him son dey enter my room every night, wan come rape me. In short, e don tear my pants finish. Eh? Na here I wake up come dey shout, "Help, help, help, help." E come leave me. See, that place don tire me. I no wan work for there again. Tire me. I no wan work Here. for there. Hey, Kautobong. Na wa o. Maybe make I wait, make madam come. Maybe she go take me back. Eh? No, no, no. Madam no go fit take you back o. And apart from that, you see the problem wey dey? E get madam brother wey come from Russia. The man mad. Him own madness no get part four. Na only pants the boy dey wear waka for this compound. So for your own good, make you no stay o. The other day, do you know that the man almost blind my eyes? If you see the carrot, na kung fu e dey take dey fight with everybody for this compound. Yeah. Wait o. I know am na, no be Wasiu? E don dey mad? I say na him name be that. I say the madness no get part four. The madness no be small matter o. In fact, I no talk say make you no wait for madam o, or make you no come work for here. But I like you, na him make I tell you. Because as you dey like this now, na only pants the boy dey wear waka for this compound. Okay. You want to go? Or do you want to stay? You can come and stay, but na only pants the boy dey wear o. Just look at her. Idiot. Idiot, Ikoriwa. When you dey this house, I go dey beg you, beg you, beg you. Abeg, make you give me this thing small. Just even when cold dey catch me, come give me this small yam, make I follow chop. Madam, welcome, ma. Come here, Akpan. Maybe you and I practically went to look for Faith in almost all the homes on that street. Eh? Yes, ma'am. So why then would you stop her from seeing me the day she came? Madam, No vex. Na that time wey Wasiu dey wear only pants dey fight people for this compound. I no wan make dem wound am. Akpan! Madam. The problem was just between you and Wasiu. And I haven't heard that he's fought any other person since. Akpan. Akpan. Eh, uncle? I'm sorry, madam. Is there any animosity between the two of you? No, God forbid. God forbid o. Me and her no get any acrimony. I like her. Ngbenwe song. Acrimony oshi. Come, let this be the last time you make decisions on my behalf. I did not employ you to take decisions for me. Are you listening to me? Yes, madam. I am sorry, madam. It will not happen again. I'm sorry, madam. Faith, come. No dey look me like that, yo. Wetin you dey come find here? Idiot. Wetin you come dey find for here sef? Eh? So don't You don carry this wahala come now wey God don give me another fine woman. Na him she just waka come here. Carry that him leg like duck fowl dey waka like this for this compound. I no dey like this kind of nonsense again o. Hi God, which kind wahala be all this one now? Eh? Which kind thing? Whatever you do, wherever you get to, Diana! Just know there's a circle of interest. What were you doing? Wherever you get to, No problem. Thank you. I want you to meet Faith, my former house help, before Brenda brought you. Oh, welcome back. I saw her outside before. Yes, that was when Akpan tried preventing her from seeing me. But I want the both of Faith. I want you to meet Diana. She's the new house help here. But I would want the both of you to work together in peace. You know I don't like gossip, Faith. So I will not tolerate gossip from the both of you. So work as sisters. Make sure there's peace in the house, because that's what I want. Okay? Okay. All right then. Welcome, Auntie. Faith! Welcome. Thank you, Diana. Mom. Yes, baby. Was that the surprise you told me over the phone? Mm-hmm. Oh, welcome, Faith. Thank you, Auntie. Oh. Faith, you can go up now. You know your former room. Jumoke will come and give you some clothes to freshen up. Wait, wait, the both of you. Take this upstairs. Then the slippers. Then get me a flat one to wear. Huh? Okay, ma. All right then. Just know there's a circle of interest. Whatever you do, wherever you get to, just know. Akpan. Ah, ah. Akpan, where you dey go now? Ah, ah. Eh? Hey, Akpan. Wetin now? Since I enter this house, since I come back, eh? Na so so bone bone you dey bone me. You no come get my time again. Eh, that is because I dey very, very busy. Eh? Which busy you busy? Wetin you dey do? Wetin you dey do? Look, Faith, if you like, talk from now till next year. All I know be say I dey very, very busy. Hey, na wa o. Akpan, you. Akpan, you. Hey, you wey before, you dey pursue me up and down before like goat wey dey pursue yam. Eh? Eh, you don talk am finish now. Nkobo, ke I dey look you before. Na before be that now. Yes. Okay o. See, eh, you know say me I no dey do amebo. Hmm? But e get something wey dey happen for this house wey I wan tell you. Wetin happen? Na Diana o. Eh? Abodie? Diana? Yes. She come tell me say Oga brother, Oga Ibukun, say e dey look am one kind eye. He dey look am? Ibukun dey look Diana? How he dey look am? I no know. But me, I tell am say if e be say Oga Ibukun like am. You dey craze? Shut up! Shut up your mouth! What do you know? How can you say that old man, that Ibukun, go dey, did you say like or rough? Love. Rough? Idiot. How Ibukun go dey rough that small girl, Diana? Eh? Why you no rough me? Oh. Ah, ah. Na wetin na? Wetin happen? Why you dey vibrate on top another person matter? Abi, oh, oh, you sef don dey love Diana. Shut up. Na so you just dey talk. You no know say dem dey call, you no hear say dem dey call you for inside? Call me? No. Ma! Welcome. Where is Nkiru? I never see am today o. Okay. Get my lunch ready. I'm coming down now. Okay, madam. From what I've explained to the both of you, you can see that there's no big deal in testifying in court. You're just going to be asked simple questions about my late husband, myself, my daughters, and this family, and what you know about it. And also questions on how my late husband treated you both while he was still alive. You know, you remember he treated the both of you as families and he paid your salaries on time. And you'll also be asked on how you've been treated after his death by my children and me. I mean, that's just all, and some other simple questions. Look, I want the both of you to really understand why you're being asked to testify. My in-laws want to forcefully and illegally take away the properties that my late husband left for I and my daughters. And if they succeed, it's going to affect the both of you. It will affect your jobs. You will be out of jobs. And I don't think you